Ready to start. Hey whānau, if you had a look at the little notification to say that I was going live, you might have seen that it says that I'm checking in this morning from Whataroa. So the reason I selected Whataroa as the area that I'm checking in from or broadcasting from today is just to acknowledge one of our hapori, one of our members, one of our community members. His name is Angus. Angus hasn't missed a session. And Angus always sends me photos and little updates, and he sent me a photo that he's made some Anzac cookies, and he's planned out a little Anzac ceremony for him and his whānau, so that's really special. So I wanted to acknowledge Angus this morning by checking in from Whataroa. Ka pai? Here we go. Tēnā koutou tamariki mā! Tēnā koe Matua Whaitiri, that's me! Mauri ora! Mauri ora! Ka pai! Well, welcome to our Friday session, our last session for Anzac Week. That's right, so we are definitely going to make a big push on our Anzac Day items today, but as always, me timata tātou me te karakia. We start with karakia. I'm going to just run through the whole karakia today, and I want you to try and keep up with me. Here we go. Toru, whā. Kia hora te marino, kia whakapapa pounamu te moana, kia tere te kārohirohi i mua i tō huarahi. Tihei mauri ora! Kia ora! Ka pai whānau. We've been using Kia hora te marino for 4 weeks now. So next week, I'm going to introduce to you another karakia for you to learn. Ka pai? Kia ora. But before we move on from Kia hora te marino, I just want to acknowledge everyone that's been giving this karakia a red hot go, because it is a beautiful karakia with some beautiful messages in there. Peace be everywhere. That's about the way we manaaki those around us. It says the oceans be calm for your journey, and the shimmering light across the water will guide the way. The shimmering light across the water guiding the way is about making good choices, good decisions for you and your whānau. Ka pai? And lastly, the final message there is Tihei mauri ora. And I don't know any other way to explain it except to say that it's good to be alive. But Tihei mauri ora isn't just being alive, it's about being a contributor, a creator, an inventor. Yeah? It's about showing manaakitanga. It's about trying new things, meeting new people, exploring new places, discovery. All of those beautiful things, all of those lovely things about life, that's the essence of Tihei mauri ora. Kia ora whānau. A little recap of the 3 kiwaha that we have been using lately. We got Ka mau te wehi! Yell it out whānau. Ka mau te wehi! Yes. Fantastic and awesome. The first kiwaha that we looked at was Karawhiua! That's right. And karawhiua is an encouragement before an activity, as if to say to somebody, give it your everything. Yeah? And the final one there, ka wanike. I like ka wanike. It's easy to pronounce. It rolls off the tongue. And ka wanike is a nice way of acknowledging something great that somebody's just done, yeah? Mate, you are fantastic. You're awesome. Yeah, need all right, buddy. Hey, ka wanike. Hey. So I'll use those 3 today because next week we will be reintroducing some new kiwaha. Matua Whaitiri, that's a lot of talking for a Friday morning. I know, I know. So here we go. Let's get into it. Warming up with Ahakama. Ahakama na paratawanga wha. E heke mene pere te uenge whe. I hiki mini piri tiwini whii. Oho ko mono poro tauongo fō. A e i o u. Uku mana pere tuungu fu. Mauri ora. So we'll sing A Haka Mā one more time, but tamariki at home and adults as well, ngā matua, I want you all to get up and do some freestyle dancing as we sing A Haka Mā. Here we go. Are you ready? All right then, here we go. Aka mana para tawanga wha, e ke mene pere te wenge whe, i ki mene piri tiwingi whi, o ko mono poro tawanga wha, a e i o u, u kumuna pere tuwingi whi. Ka wani ke. Oh, we didn't do pakeke mai, and I like pakeke mai. Here we go. Still in warm-up phase. Our last warm-up song for today before we get into some mahi mahi. Here we go. Pakeke mai, toru wha. Pakeke mai, o mati mati. Waiwai whiua ki te taha. Takahuri, takahuri, kōwiriwiri. Takahuri, takahuri, kōwiriwiri. Kani, kani, tā tinana. Hei hā! Hei hā! Hei hā! Paki, paki! Mmm. Mmm, warmed up you are. Mmm. So, let's get into it. Tūtira mai ngā iwi. Been singing this for a long time now. We love it to bits. Let's give it a red hot go. Ki raro, hope! Tūtira mai ngā iwi 34. Tūtira mai ngā iwi. Tātou, tātou e. Tūtira mai ngā iwi. Tātou, tātou e. Whaia te māramatanga me te aroha e ngā iwi kia tapatahi, kia kotahi rā. Tātou, tātou e. Tātou, tātou, puritia kia mau, hi aue hi! Ka wani kē! Fantastic! Look, if you're watching me do my kapa haka and you're following along, just a quick reminder, if I'm going to this side, it's because I've already put these actions into reverse. Yeah? That means if I go this way, you're going this way as well. Okay? And if I'm going this way, you're going this way. If I want you to hold up your right hand, I'll be holding up my left so that we mirror each other through the actions. Ka pai? Good. Now, Tutira Mai Ngā Iwi was composed by Wiremu Te Tau Huata. Uh, and these actions that we are performing for Tutira Mai Ngā Iwi are the original actions that have been handed down to us by Matua Wiremu's whānau. Yeah, so how lucky are we to enjoy these beautiful actions with a beautiful waiata. Last time, whānau, here we go. Ki raro. Hope! Tūtira mai ngā iwi 34. Tūtira mai ngā iwi Tātou, tātou e. Tūtira mai ngā iwi Tātou, tātou e. Whaia te māramatanga me te aroha e ngā iwi kia tapatahi, kia kotahi rā. Tātou, tātou e. Tātou, tātou, puritia kia mau, hi aue hi. Good energy, whānau. Good wairua, good mauri. Ka pai. I like it a lot. So here we go. We're going to move through today, all the way through to uh, Rona. Have a look at some of these songs later on in the program. Here we are. Takoto ana au. I te moenga uriuri. Tū ake au! Tū ake au. Titiro ki te atarau. Titiro ki te atarau. Ka pai. Kei runga rā. Te mārama e whiti ana. Te mārama e whiti ana. Kei hea rona. Kei runga rā. Piri ki te taha. Piri ki te taha. Piri ki te ngaio. Piri ki te ngaio. Auē rā. Auē rā. E rona e. E rona e. Auē rona e. Good. Now the reason why we had a little bit of a walk through those kupu is because I want to translate the song for you. Yeah? So have a listen. As I lie here restless in my bed, I get up and I look up to the starry, starry sky. And up there I see the moon shining down. And I ask, where is Rona? She's up there, holding on to the taha, holding on to the ngaio tree. Oh, how sad it is for Rona. Ka pai? So we can see by the translation that whilst this is a song about the story of Rona, it doesn't actually piece the story together. Ka pai? At least not in this particular verse. So here we go, whānau, Rona. Ki raro! Hope! Don't forget, mirror my actions. Toru, whā. Takoto ana au i te moenga uriuri tū ake au, titiro ki te atarau kei runga rā, te marama e whiti ana kei hea rona, kei runga rā, piri ki te taha, piri ki te ngaio, aue rā. E rona e, au e rona Takoto ana au i te moenga uriuri tū ake au Titiro ki te atarau kei runga rā Te marama e whiti ana kei hea rona Kei runga rā Piri ki te taha, piri ki te ngaio, aue rā, e rona e, aue rona, katahi ka rua, aue hi! Woohoo! What a, what a run through! Good work, whānau. Obviously, I'm getting all this energy coming through. Listen to that beautiful singing. Ka mau te wehi. Ka mau te wehi. Fantastic. Whew. Now here we go. Hoki, hoki tonu mai. This song falls into our Anzac bracket of songs. Ka pai. So here we go. Ki raro. Hope. We run through this waiata in sets of four. Yeah, so first set of four. Hoki, hoki tonu mai. Hoki, hoki tonu mai. Te wairua o te tau. Te wairua o te tau. Ki te awhireina, ki te awhireina, ki tēnei kiri e, ki tēnei kiri e, mm-mm-mm. Kapi nei a koe e au, kapi nei a koe e au, ki te pine o te aroha, ki te pine o te aroha, ki te pine e kore nei e waikura e. All right, here we go for Hoki Hoki once with me doing the actions and the second time I'm going to play the raku raku. So here we go whānau, ki raro. Hope. Hoki, hoki, 34. Hoki, hoki tonu mai te wairua o te tau ki te awhireina ki tenei kiri e, ki tenei kiri e. Ka pineia koe au ki te pine o te aroha, ki te pine e kore nei e waikura e, e waikura e. Hi aue hi! Here we go. I'll jam the guitar. This is us, whānau. Let's do it, hoki hoki. Karawhiua! Tarupa! Hoki hoki tonu mai te wairua o te tau ki te awhireina ki tenei kiri e, ki tenei kiri e. Ka pinei a koe au ki te pine o te aroha, ki te pine e kore nei e waikura e, e waikura e. Hi aue hui! You know what I'm gonna say. I won't say it. Okay, I'll say it then. Mauri ora! That was cool. I love Hoki Hoki. Easy song for us to pick up. Tēnā koutou. I sing, you sing, I sing, you sing, I sing, you sing. Until we get to the part in blue where we sing together. Yeah? Kua rongo hoki ahau, kua rongo hoki ahau, kua rongo hoki ahau, kei te haere mai koutou. Back into the repeat, and then final line, koutou katoa. Where we sing that last one together. Ka pai, don't forget to add the drama, add the drama, add the drama. See how I said it 3 times? Yeah. Add the drama 4 times now. So here we go. Tēnā koutou e hoa mā, kua tae mai nei i tēnei wā. Nō reira rā, e hoa mā, kia ora rā, koutou katoa. Kua rongo hoki ahau, kua rongo hoki ahau, kua rongo hoki ahau, kei te haere mai koutou, nō reira rā. E hoa mā, kia ora rā, koutou katoa. Poatara. Because these are our 3 Anzac Day themed waiata, the first 2 Puatarau and Pā Mai, let's just quickly break them down really quickly, just to include everyone, just to bring everyone along on the waka, okay? So here we go, after me. Puatarau, e moea iho nei. E haere ana koe ki Pāmamao, haere rā, ka hoki mai anō. Ki te tau e tangi atu nei. Beautiful. Here we go. Poatarau. You and I together. Hope. Toru. Whā. Poatarau, e muia iho nei, e haere ana koe ki Pāmamao, haere rā, ka hoki mai anō ki te tau e tangi atu nei. Ki te tau e tangi atu nei. O Atarau. And before we sing that one more time with the guitar, let me quickly translate this beautiful song for you with the actions. It goes like this. On of you, for you have gone far, far away. Away you go, but please come back to us, your loved ones that miss you lots. One more time. On a moonlit night, I lie here dreaming of you, for you have gone, gone far, far away. Away you go, but please return to us, your loved ones that miss you lots. What a deeply beautiful song this is. I love it, and I love teaching it, and I love singing it. I feel like A might be a bit low for you, but I'm just going to sing it there anyway. Here we go. Poatarau e muia iho nei, e haere ana koe ki Pāmamao, Haere rā, ka hoki mai anō ki te tau e tangi atu nei. Ko Atarau e muia iho nei, e haere ana koe ki Pāmamao, haere rā, kia hoki mai anō ki te tau e tangi atu nei. Ko Atarau. Originally sung to the tune of Now Is the Hour, I first heard this particular version of it, the version sung to, um, to Sukiyaki. I first um, heard it um, from one of my favorite teachers of all time, Afina Edwards. Um, she was my teacher through my intermediate years at Kokohuia School in Wanganui. So kia ora whaea. She knows I love her. All right. Pā mai. Pā mai tō reo aroha was a call to action. Yeah? Listen to this. Pā mai tō reo aroha. Let the call of love sing out. Ki te pā o Remutaka, across the Remutaka area. E ngā iwi o Aotearoa, the people of Aotearoa, haere mai, haere mai. Come together, come together. And listen to this part. Titiro ki ngā hoia kua wehe nei, as we watch our soldiers leave. Aue te mamae, aue, oh, aue te aroha me te mamae. The hurt and the love, or the other way around, the love and the hurt that we feel. E ngā iwi o Aotearoa, all the people of New Zealand, kia kaha, kia manawanui, yeah? Be strong and be brave, be stout-hearted. What a beautiful waiata this one is. Here we go whānau with the actions. Ki raro, hope, toru, whā. Pā mai tō reo aroha. mai, haere mai. Titiro ki ngā hoia kua wehe nei. Aue! Aue te aroha me te mamae. E ngā iwi. E ngā iwi o Aotearoa. Kia kaha. Kia kaha, kia manawa, tahi rua toru wha, hi aue hi! Aroha mai whānau, there was just something happening over here. It just threw me off for a moment. Ka pai. So here we go. Pā mai one more time. Pā mai one more time. Here we go with that, with that raku raku. Alright, there's a, um, the wireless mouse for the computer sits on the kitchen table and uh, the kids were playing with it. So here we go, Pā mai. Hei rapa nei, here we go, Tarupa! Pā mai, tō reo aroha Ki te pā o Remutaka E ngā iwi o Aotearoa Haere mai, haere mai. Titiro ki ngā hoia kua wehe nei. Aue te aroha me te mamae. E ngā iwi o Aotearoa, kia kaha, kia manawanui. Kia kaha, kia manawa, ka irua tō ki auahi. Whoo! Lots of energy in that song, eh? Lots of ihi. Aye, kia ora. Here we go. We've got our national anthem coming up. I roto te reo Māori. A waiata that needs no introduction. This one's going to be playing tomorrow. It's part of the ceremony. So making sure there's a good focus, not just on volume. It's really nice to sing this really loud, but it's also nice just to pay a little bit of attention to some of those pronunciation. Ka pai, specifically, kia. Ka pai. Instead of kia, ka pai. We're not singing about the bird. yeah. Kia. Here we go. Okay. E hoa, toru, wha. E Ihowa Atua o ngā iwi mātou rā, āta whakarongona me aroha noa, kia hua Ko te pai kia tau tō atawhai, Manaakitia mai Aotearoa. Yeah. Catch my breath and then whew, we'll talk about it. I can't wait to sing this tomorrow morning. Yeah. 6 o'clock. We're up. We're out there. Actually, we're out there ready to start at 6 o'clock. Hey, end of the drive. Out there ready to start at 6 o'clock. So, kia kaha. Kia kaha ki te waiata. Te, te, te waiata o tā tātou motu whānui a Aotearoa. Give it heaps when you sing our national anthem, eh? Ka pai. So, the other one that we've um, been uncovering um, this week. is the Ode of Remembrance that will be recited in Te Reo Māori in the live broadcast tomorrow morning at 6 o'clock. Okay? This will be part of the live broadcast. So it's really important for us that we get um, to understand our cue to come in for the repeat. Yeah? Now the repeat goes like this. Ka maumahara tonu, ka maumahara tonu, tātou ki a rātou. Tātou ki a rātou. Yeah, that's the we will remember them um, line. Yes? So here we go. I'll read through in te reo Māori, and then as I get to the final line, we will remember them. Ka maumahara tonu tātou ki a rātou. I'll gesture to you to let you know that your turn to repeat is coming up. Okay? All right. Stay with me, whānau. Stay with me. Here we go. E kore rātou e kaumātuatia pēnei i a tātou kua mahue nei. E kore hoki rātou e ngoikore. Ahakoa pēhea i ngā āhuatanga o te wā. I te hekenga o te rā, tae noa ki te aranga mai o te ata, ka maumahara tonu Tātou ki a rātou. Ka maumahara tonu tātou ki a rātou. Kia ora. And just with that line, remembering that the natural pause in that line is after tonu. Have a listen to it. Ka maumahara tonu tātou ki a rātou. You can hear that my natural pause is coming just after tonu. All right? Three minutes? All right, thank you, son. Let's go back and spend uh, some of our our uh, final three minutes doing the poi. As soon as I find my poi, here it is, here it is. Ah. Okay, kiraro. Hope. Don't forget when we poi whānau, let's have a gentle smile upon the face, yeah? Don't stress out about these moves too much. Our poi is going to work like this today. We're going to do e rere taku poi, and then when we move to poi poi e, I'm going to jump on the guitar and I'm going to let you freestyle some poi today, yeah? Here we go. E rere taku poi, e rere taku poi ki runga, ki runga. E rere taku poi, e rere taku poi ki raro, ki raro. E rere runga, e rere raro, e rere roto, e rere waho, e rere taku poi, e rere taku poi ki runga, ki raro, ki roto, ki waho e. Ka pai. Mauri ora. So don't put your poi away just yet, because you've got some freestyle poi to do. Now, if you're not sure what freestyle poi is, freestyle poi is where you just do whatever poi moves you like, yeah? Whatever poi moves you like. As long as it's moving, and if possible, doing some singing. All right, here we go. Ooh, ooh, that's a bit high for Matua Whaitiri. We'll try it up here, see how we get on. Ha! Poi poi e, poi poi e, rere atu, rere atu, poi poi e. Poi, hold there, hold there. Some of you are not swinging your poi. Mm. Come on, let's go. Toru, wha. Poi poi e, poi poi e, rere atu, rere atu, poi poi e. Poi poi e, poi poi e, rere atu, rere atu, poi poi e. Ti patu patu o, ti patu mai, rere atu, rere atu, ti patu mai. Ti patu patu o, ti patu mai, rere atu, rere atu, ti patu mai. Aue, aue, hey, hey, ha. Aue, aue, hey, hey, ha. Aue, aue, hey, hey, ha. Aue, aue, poi, poi mai. Hey, well done, whānau, ka pai. So just a couple of quick reminders. Tomorrow morning at 6 a.m. Um, we will be hosting, sorry, no, not me, but there will be um, a live broadcast um, via Radio New Zealand um, that will be that you'll be able to tune into as you're standing at the end of your driveway um, for Anzac Day ceremony. Ka pai? Um, as well as that, uh, Monday, um, I think is, is still technically a public holiday as well, even though it's not observed, I don't think. Um, or maybe is observed. Either way. It is. It is observed? Yeah. Okay. I'll be here. All right. Just like the other public holiday that we had on a Monday, I'll still be here, 11 o'clock. But what I'm going to do on Monday is I'm just going to perform. Okay, so I'll set myself up um, with the guitar. I'll probably set myself up on the on the drum here, and um, I'm just going to perform um, a whole bunch of waiata. Some of the waiata that we've been doing in class, um, but also some of my own compositions, um, some tunes that I've borrowed along the way. Um, but yeah, so it'll just be a half an hour uh, mini concert where you'll be absolutely you'll be able to sing along. Um, otherwise, you can just enjoy it. And uh, yeah, I look forward to that session. Also on Tuesday, when we get back into like actual kapahaka for kids class, um, there'll be a, a launch as well of a new resource that we've got coming out. So lots happening. Stay tuned. Enjoy your Anzac weekend. Spend that time. Uh, make sure you, you know, uh, if you can, make that time to get up tomorrow morning. I know it's early. Eh, 6 a.m. start time. That's the start time. Don't get up at 6 or you'll miss it. All right? Ka pai. So for my whānau, to your whānau, mauri ora.